Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin, papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikkan biag ita ket impatulod ti pagayam a nagpailinged iti nagan a Tonton iti probinsia ti Benguet. Kastoy man ti kunana, "Dear Mr. Lonely, saanak a professional. Nupay kasta, adda latta met makukuartak gapu ta dakkel ti bingay a maal-alak iti pagtrabtrabahoak. Isu a kanayon met nga iti inuman ti ayanmi ken ni Martin a kumparek, tunggal maalami ti bingaymi. Ket dita a naam-ammok ni Gina." Bueno, papagayam, intay denggen ti pakasaritaan ni Tonton ditoy programatayo, Dear Mr. Lonely. Oh, apay a kasla adda pagdandanagam, Gina? Kua ngamin, Tonton. Kasano ngay no saandak a kayat dagiti nagannakmo para kenka? Apay koma a saandaka a kayat? Agpadata met a single. Wen, ngem... Awan ti pagdanagam. Siakon ti makaammo kadagiti dadakkelko. Sige, no isu ti kunam. Ala, umunegtan dita balay. Itay pay nga agur-uray da Nanang. Naimbag man ta simmangpetkayon, Tonton, anak. Wen, Nanang. Wen gayam. Isu ni Gina, ti nobiak. Kumustakan, balasangko? Nasayaat met, Nana. Nanang, ayan da Tatang ken Manang Sally? Ni Sally a manangmo, agdaldalus iti siled a pagturogan ta nobiam. Ni met tatangyo, napanna pinakan dagiti tarakenna a manok. Kasta gayam. Ket kumusta met ti panagbiaheyo? Nasayaat met, Nanang. Isuna laeng ta nakabarbara. Ay, wen ngarud. Ala, aginnanakayon. Ta adda insagaanak a merienda. Innak biit idasar. Ania ti ibagam, Manang Sally? Awan kadi ti madlawmo iti nobiam, Tonton? Nga, ania? Kasla adda ngamin ilimlimedna. Tunggal adda saludsoden da Nanang ken Tatang kenkuana, kasla saan a sigurado iti isungsungbatna. Agnerbios la siguro a, Manang. Wen a, ngem... Dimo koma met pagpanunotan iti dakes ti nobiak. Okay, no dayta ti kunam. Ngem kastoy laeng ti maibagak kenka, Tonton. Paliiwem a naimbag ti nobiam. Pare Tonton, kumusta ngay ti bakasionyo ken ni Gina idiay lugaryo? Nasayaat met, pare. Agasawakayo ketdin. Saan pay kano a nakasagana ni Gina, pare. Ania? Sa maysa, dinak pay ngamin yam-ammo kadagiti dadakkelna. Ania? Apay ngay? Busy da kano iti trabahoda. Ah, kasta kadi? Wen, saan a bale, makaurayak met. Amangan met no... Ania, Pare Martin? Kua, lipatemon diay imbagak, pare. Ania ngamin ti kunam nga ibagam, Gina? Apay a ditoy pay la park ti pagsabatanta? Nakababain, ngem awan ngaminen ti ammok a pagpatulongak, Tonton. Ania a tulong ti masapulmo? Kasapulak ti kuarta. Amangan no adda maipabulodmo dita. Saan a bale, bayadakto inton maalak ti sueldok. Mano ti kasapulam aya? 20,000 koma, Tonton. Ha? An-anuem ti 20,000? Masakit ngamin ni Tatang, ket dakkel a gatad ti kasapulanmi. Sige, pabulodanka. Ngem urayem manen ti sumaruno a bingaymi, a. Kurang ngamin toy nabati a kuartak. Awan kadi ti mabalinmo a pagbulodan? Kasapulanmi ngamin a dagus. O, sige. Padasek ti bumulod kadagiti katrabahoak. Bareng adda pay kuartada. Pare Martin, amangan no adda pay iduldulinmo a kuartam dita, pabulodannak man. Adda, a. Ngem pangusaram aya? Agkasapulan ni Gina iti 20,000. 10,000 laeng ti nabati a kuartak. An-anuenna ti kuarta? Naospital kano ti amana, ket dakkel a gatad ti kasapulanda. Amangan met no agul-ulbod laeng. Saan met siguro. Nabayagen nga agam-ammokami. Ket diak mamati a maaramid ni Gina ti kasta kaniak. Ania ngay ti ammom, pare? Nakaawagka met, Manang Sally. Masakit ngamin ni Nanang, ket kasapulanmi ti kuarta, Tonton. Ania? Uray 5,000 la koma, adingko. O sige, mangipaw-itak iti kuarta nga usarenyo. Ay na, agyamanak unay, adingko. Ania kano ti sakit ni Nanang? Saanmi pay nga ammo. Ipa-check up mi pay laeng ita. I-text-yonto kaniak no ania ti ibaga ti doktor, a. Wen, adingko. O sige ngarud, ta innak mangipaw-it iti kuarta. Addaakon, Gina. Apay nga itaka laeng, Tonton? Itay pay nga ur-urayenka. Pasensiakan. Nangipaw-itak ngamin iti kuarta kada Tatang. Adda kadi ti kuarta a bulbulodek? Wen, adda. Mudtoy ngaruden. Agawidka kadi idiay lugaryo? Wen, agawidak pay laeng, ta awan mangasikaso ken ni Tatang. Dimo liplipatan ti ag-text kaniak, a? Wen, ag-text-akto kenka apaman a makadanonak iti lugarmi. Sige ngarud. Oh, adtoy ti kuarta a bulbulodem. Agyamanak unay, Tonton. Oh, Pare Tonton. Dika makaidna. Adda kadi parikutmo? Diak metten makontak ni Gina, pare. Ania? In-block-nak sa metten. Ay, daytan diay atapko, pare. Sapay 20,000 ti inutangna kaniak. Ket, sadino ngayen ti pangsapulam kenkuana ita? Amangan no dimo pay ammo ti lugarda. Dayta ngarud ti parikut. Amangan pay ketdi no saan a Gina ti husto a naganna. Makatawenen ti napalabas. Ngem saan latta a nag-text ni Gina kaniak. Napanka kadi idiay inuman a sigud a pagtrabtrabahuanna? Wen, napanak idiay. Ngem dida ammo no sadino ti ayanna ita. Sinaludsodmo koma a no ammoda ti lugarna. Agsasabali kano ti ibagbagana nga address-na. No kasta, talaga nga scammer daydiay a Gina. Basolko met laeng no apay a napasamak kaniak ti kastoy. Nagtalekak a dagus kenkuana. Nagayatka laeng, pare. Mabagtitak, pare. Patibkerem ti pakinakemmo, pare. Dimo itulok a gapu laeng iti maysa a babai ket mabagtitka. Ni Tonton kadi diay tataolan ti aso itay, lakay? Wen, baket. Kayatnaka kano a makita, isu a nagawid. Ayanna ngay? Apay a saan nga umay ditoy siledta? Adda idiay kusina. Aglutluto iti pangaldawantayo. Dayta, umayen. Rummuarak pay a, ta dakayon ti agsarita, baket. Nanang? Adtoyen ti kanenyo. Saanak pay a mabisin, Tonton, anakko. Ania a saankayo a mabisin? Ket bassit laeng kano ti kinnanyo itay agsapa, kuna ni Tatang. Ania aya ti linutom a masida? Sinigang a bangos, Nanang. Ala, mangankayo. Tapno agimbagkayo a dagus. Ala man ngarud. Manganak, tapno maramanak met a ti lutom, Tonton, anakko. Adda man saludsodek, Tonton. Ania dayta, Manang Sally? Apay a dimo kadua ti nobiam? Saan a mabalin a maammuan ni Manang ti napasamak. Amangan no katawaannak wenno sermonannak. Oy, Tonton, kasarsaritaka. Apay a dika sumungbat? Kua, Manang. Busy ngamin ni Gina iti trabahona. Kasta kadi? Wen, manang. Ngem no pudno ti bagbagam, apay ngarud a kasla saanka a sigurado iti bagbagam? Ni manang met. Pudno ti ibagbagak. Talaga a busy ni Gina. Tatang, awan kadi ti madlawyo ken ni Tonton? Kasla adda nadagsen a parikutna. Kas ita, nakatugaw manen iti asideg ti tawa, ket kasla nauneg ti pampanunotenna. Dayta met ti ammok, Tatang. Ngem, di met ngarud agpudno. Kasaritam a naimbag ti kabsatmo, Sally, anakko. Amangan no adda talaga ti parikutna. Bay-anyo, Tatang. Siakon ti makaammo iti kabsatko. Tonton, adingko. No adda man parikutmo, dika koma agbain a mangibaga kaniak. Okay-ak laeng, manang. Ay na, adingko, uray aglibakka, ammok latta nga adda nadagsen a parikutmo. Nakababain ngamin, manang. Ania ti nakababain? Nalokoak. Naloko? Asino ti nangloko kenka? Ni Gina. Intarayna ti 20,000 pesos ko. Ania? Dayta ti pudno, manang. Parikutko ita no sadino ti pangsapulak kenkuana. In-report mo koma a kadagiti pulis. Saanen. Sigurado a marigatanda met laeng a mangsapul kenkuana. Ala, baybay-amon. Agpelleskan, Tonton. Sadino ti papananta? Agpailita man met. Ania ngay ti aramidenta idiay? Siempre, ag-standby-ta met a. Laeng? Dimo kadi kayat? Ala, urayennak ngarud. Ta agpellesak biit. Itayta pay a nakatugaw ditoy park, Martin. Ditoyta kadi lattan? Ha? Mabiit laeng, Pare Tonton. Oh, apay? Ni kadi Gina diay nakatugaw iti asideg ti dakkel a kayo? Ha? Wen nga agpayso. Nasken a makasaritak ni Gina, pare. Mabiit laeng, Pare Tonton. Paliiwem pay a naimbag. Ta amangan no saan a ni Gina daydiay. Kitaem a naimbag. Adda kaduana nga ubing ken maysa a lalaki. Panagkunak, anakna daydiay. Ket asawana met diay lalaki. Masiguradok a ni Gina dayta, pare. Mabiit laeng. Asitgak ida. Mabiit laeng, Pare Tonton. Dika agdarasudos. Siak ti makaammo, pare. Urayennak laeng ditoy. Awananka iti bain, Gina. Mano a bulan a sinapsapulka. Pangaasim, dika agiskandalo, Tonton. Asino daydiay a lalaki, ha? Pangaasim ta dimo guloen ti pamiliak, Tonton. No kasta, nabayagen nga ul-ulbodannak. Pasensiakan. No ti kuartam ti kasapulam, isublik ita met laeng. Ken pangaasim ta dinak aw-awagan iti Gina. Saan a Gina ti pudno a naganko. Ania? Oh, adtoyen ti 20,000 mo. Sardengannakon, Tonton. Sapay koma ta daytoyen ti maudi a panagkitata. Maasianak unay iti bagik, Pare Martin. Naimbag ketdi a, ta insublina ti kuartam, pare. Ta di isu pay a pampanunotem. Insublina nga agpayso. Ngem nasakit latta ti riknak, pare. Diak impagarup nga adda gayam pamiliana. At least, nalawagen ti amin kenka ita, pare. Diak ammo no ania ti aramidek. Patibkerem koma ti pakinakemmo, Pare Tonton. Adu pay ti babbai a maam-ammom. Dika koma maawanan iti namnama. Manipud idi, diakon nakita pay ni Gina. Mano a bulan met nga arak ti sinangsangok, ngem pagyamanak ta saannak a binaybay-an ti pamiliak. Tunggal malagipko ni Gina, makariknaak iti sakit. Ala kastan, ket agyamanak unay. Toy pagayammo, Tonton. Agyamanak, pagayam Tonton, iti daytoy a pakasaritaam. Natural ti masaktan, ngem saan a solusion ti arak iti aniaman a problema. Gapu ta ad-adda laeng a parikut ti ipaayna. Ket ammok nga inton agangay, mapunasto met laeng ti sakit nga impaay kenka ni Gina. Ket makasarakkanto iti babai a talaga a para kenka. Bueno, papagayam, inkay nangngegan ti pannakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod ti pagayam a nagpailinged iti nagan a Tonton, manipud probinsia ti Benguet. Tampok ditoy programatayo, Dear Mr. Lonely. Inyurnos ken insurat para iti radio ni Charlotte Lete Celo, ken iti met direksion, Virgie Paclay. Sound effects, June Rebutazo. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay, naimbag nga oras kadakayo amin.